heddi'r clych yn canu, o gadw nhw'n. Gwyl I goff ar bore dedwyd, genedigaeth Christ yr arglwyd. Roddwn foliant am y newydd, o cadw nhw'n. Heddiw garned draw y methlen, y gwir seilo a'r caer salen. Ei arfoli ef a ddylen, o cadw nhw'n. Y gwir doethion, cywir doethiant, a'r goriad dydd. O mor fore y cyfeiriant, a'r doriad dydd. Yn hyderus caet ei harwen, gan ryfeddol sirio seren. I yn mofyn am y bachgen, a'r doriad dydd. Yn o'n hawdgar iawn anrhegion a ddygasant enwog weision. Mewn o'r parchus ddawnus ddynion a'r doriad di. Gyda'r rhain yn deulu ffyddio, pawn un a'i naw. I yn mofyn Christ yn einion, awn I na'i nawr. Awn I weled yma bychan draw yn gorwedd a gweddegwan. Yn y presef awdur anian o gwelwnef. Awn I ganfod mawr y feddod, Duw a dyn yn un mewn hanfod. Y Mesoea wedi dyfod, o gwelwn ef. Christ agorodd ffordd i'n gwared, clod I ddobydd. Christ andygodd o'n caeth iwed, clod I ddobydd. Iesu hynod roes ei hunan dros bech o'r feddian Satan, clod I ddobydd. Ar ei lais bechad i'r gwrando, nid yw'n gwrthod neb ddaw ato. Ond yn derbyn pawb a gredo, clod I ddobydd. Ar ei lais bechad i'r gwrando, nid yw'n gwrthod neb ddaw ato, ond yn derbyn pawb a gredo.